Bir karar verdim. Seninle evlenmek istiyorum. Benimle evlenmek mi istiyorsun? Ama yani... Böyle aniden... Yani... Ne değişti? Hafızan yerine mi geldi? Ahmet, ben senin için çok dua ettim. Senin idam edileceğin gün evde duramadım. Aslında biraz da kendimi suçlu hissediyordum. Her şey benim yüzümden başına geldi. Camide dua ettim. Allah'a yalvardım kurtulman için. Ben bir adak adadım. Orada Allah'a söz verdim. Ahmet kurtulursa onunla evleneceğim. Onu mutlu edeceğim dedim. Sen de bil istedim. Sabahı bekleyemedim. Ahmet, neden bir şey söylemiyorsun? Sevinmedin mi? Benimle evlenmek istemiyor musun? Ben seninle evlenmeyi dünyadaki her şeyden çok istiyorum. Ama sen benim Dilrubam değilsin. Bu sen değilsin. Yani Ben seninle evlenemem Dilruba. Şimdi sen gelip benimle evlenmek istediğini söylüyorsun. Çünkü Allah'a bir söz verdin. Bu senin adağın. ama Senin yokluğuna bile divane olmuş bir yürek var bende Dilruba. Sayende derdin müptelası olmuşum. Yareme sarılmışım sen diye. Derdimle avunmuşum. Şimdi sen gelip benimle evlenmek istediğini söylüyorsun. Lakin dilin söylüyor. Gözlerin söylemiyor. Yüreğin öyle demiyor. Eğer bunu yürekten arzu ederek bana gelseydin, belki şu an saadetten kalbim durmuş olurdu. Ayaklarının dibine yığılıp kalırdım. Suretin aynı. Gözlerin, sesin, kokun. Ama sen benim Dilrubam değilsin. Bir gün beni hakikaten yeniden seversen, benim Dilrubam'ın yüreğini görürse yüreğim, seninle evlenmek bana yeryüzünde bahşedilen cennet olur. Ama böyle değil. Şimdi değil.
Ben artık gitsem iyi olacak. Seni götüreyim. Bu vakitte yalnız gitme. Dilruba? Hayırdır, erkenden kalkmışsın? Ne oldu? Didar, ben Ahmet'in yanına gittim. Ne zaman? Siz yattıktan sonra. Peki ama neden? Ahmet'in idam edileceği gün, Evet. işte o gün Allah'a dua ettim. Eğer Ahmet kurtulursa onunla evleneceğim diye adak adadım. Daha fazla da dayanamadım. Adamı yerine getirmek için bu gece Ahmet'in yanına gittim. Onunla evleneceğimi söyledim. Dilruba, çok sevindim. Hayırlısı olsun. Ahmet benimle evlenmek istemedi. Beni reddetti. Oğlum, anlatmayacak mısın? Neyi ustam? Evladım, Dilruba geldi. Yine lal oldu dilin. Sormasam söyleyeceğin yok. Benimle evlenmek istediğini söyledi. Sen ne söyledin? Onunla evlenemeyeceğimi. İyi ama oğlum... Ustam, bu izdivacı Allah'ın huzurunda ettiği yemini bozmamak için istiyor. Beni sevdiği için değil ki. Her şeyi yaktım, kül ettim. Bir bu kaldı senden yadigar. Yakamıyorum, yırtıp atamıyorum. Elimde değil. Seni kalbimden söküp atamadığım gibi bunu da atamıyorum işte. Sen kaçıp gittin. Kim bilir neredesin şimdi? Bense burada kendi cehennemimde seni özleyerek, hala seni düşünerek ve içimde sevdanı taşıyarak yaşıyorum. Buna yaşamak denirse tabii. Leyla, kalk hadi. Letafet Hanım haber gönderdi. Akif Bey oğlum seni mesire yerine götürecekmiş. Mesire yeri mi? Bu hiç münasip değil. Ne işimiz var bizim mesire yerinde? Kızım, Akif senin nişanlın. Birbirinizi yakinen tanımanız için nişanladık sizi. Hadi, gidin biraz dolaşır konuşursunuz. Hem oğlan babanla konuşup izin almış. Onunla gitmek istemiyorum. Ne konuşacağım elin adamıyla bir başıma? O elin adamı değil, senin nişanlın. Ayrıca tek başınıza da gitmiyorsunuz. Cariyeler yanınızda olacak. Acele et, birazdan gelirler. Araba geldi Şemsunur Kalfam. Sensiz yalnız kalacağız. Ne yapalım? Haremde işler var. Bayram geldi çattı. Nesi var bunun böyle? Ahmet'in idam edileceği gün var ya. İşte o gün Ahmet kurtulursa onunla evleneceğim diye adak adamış. Ee, Dün gece de Ahmet'e onunla evleneceğini söylemeye gitmiş.
Bu iyi haber. Ahmet benimle Allah'a söz verdiğin için evlenmek istiyorsun demiş. Beni sevmiyorsun demiş. Kabul etmemiş. Görüyor musun? Ahmet de haklı ama neticede. Aman Didar. Yalnız bırakma. Asabı iyice bozulmuştur şimdi. Oyalayacak, böyle moralini düzeltecek bir şeyler yapın. Gezin, dolaşın. Merak etme sen Kalfam. Hadi şu eşyaları arabaya götür. Peki efendim. Güle güle. Yine kara kara ne düşünüyorsun evladım? Dilruba, Geç otur bakalım şöyle, geç. Hadi. hayat ne tuhaf usta. Dünyada canımdan çok sevdiğim kız gelip bana evlenelim diyor. Yüreğim kuş olup çırpınıyor ama evlenelim diyemiyorum. Çünkü şu cihanda en sevdiğim insanın en sevdiği değilim. Senin gibi sevenler, sevdiği gibi sevilmeyi hak edendir oğlum. Verdiğin karar isabetlidir. Zira bunca aşık bir gönül, aşk ile çöle dönmüş, bir damla su o çölün kuraklığını gidermez. Çöle deniz gerekir ki, Dilruba vaktiyle senin denizindir. Şimdi o denizin suyu çekildiyse, sen de söndür yangınını. Bak oğlum, ben sana emek vereni anlayı gör dedim ama... biliyorum ki gönlünün gözü kör olmuş. Dilruba'dan başkasını görmüyor. İnsan yüreğine söz geçiremez. Ama zorla da hiçbir şey olmaz ki. Dilruba'yı unut derken eskiyi unut. Onu kendi canından çok seven Ahmet'i unut. Her şeye yeniden başla diyorum oğlum. Bak, sen ölümlerden kurtulup tekrar hayata döndün. İnsanın hayatında bundan daha büyük işaret mi olur? Mevlam sana yeni bir ömür bağışladı. Artık zorlama be evladım. Hayırlısı neyse onu iste. Oluruna bırak. Bu aşkın temelleri nasıl atıldıysa onları tazele. Sen de unut her şeyi. Yeniden başla hayata. Hem Dilruba da üstünde bir baskı hissetmez böyle olunca. Yeniden sev. Sevdir kendini. O sönen ateşi yeniden yak. Belki de doğrusu bu. Haklısın usta. Dilruba, hadi hemen hazırlan. Nereye gideceğiz? Mesire'ye. Ha yaşa Didar, ne güzel akıl ettin öyle. Ne yapacağız Ramazan günü Mesire'de? Ne yapacağız olur mu canım? Cıvıl cıvıldır oralar şimdi. Hava alırız, fena mı? Hadi Dilruba, çok güzeldir şimdi oralar. Sana iyi gelecek. Hadi gözümün nuru. Yine buradayım. Yine beni sana getirdi ayaklarım. Ama ne fayda?
Biliyorum sen de hala bana sevdalısın. Neden yanıyor içimiz o vakit? Nereden çıktı bu gezme işi? Çok ısrar etmişsiniz. Babamla da konuşmuşsunuz. Biz nişanlıyız artık. Hem dolaşırız, biraz sohbet ederiz diye düşünmüştüm. Memnun olmadınız mı? Nereye gideceğiz? Eyüp'e gidelim, Mesire'ye. Hem hava almış oluruz. Dönmüş. Emin dönmüş. Bir şey mi oldu? Neye yarar ki? Ne buyurdunuz? Hiç. Yok bir şey. Gidelim diyordum. Her şey söylediğim gibi. Harfiyen uyulacak, anlaşıldı mı? Ha? Hala nereden çıktı bu sabah teftişi Allah aşkına? Açıyorum hanımım. Sen de git hadi, çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Bak gördün mü? Önceden olsa kapınıza gelin ancak komşulardan öğrenirdiniz. Ey korkunun gözünü seveyim. Hayırlı günler. Beni Melek Hanım gönderdi. Hanımınıza söylerseniz tanıyacaktır. Hanımım, Melek mi dedi Melek o? Hanım da bir yanımdan davet getirmiş. Aa, babaannemin ahbabı Melek Hanım. Kendisi Ufunet Hanım'ın İstanbul'a geldiğini işitmiş. Eğer müsaitse bugün iftar yemeğini almak istiyor. Müsait tabii, müsait. Melek teyzeye selamımızı söyleyin. Halam gelecek iftara. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Ben safsın deyince anlıyorsun bir de değil mi? Safsın işte, yılan mı? Hala bu kadar öfkelenilecek ne var? Kalkıp evimize kadar adam yollamış. İçinden gelip davet etmiş. Bir gidip gönlünü alır gelirsin. Ne var bunda? Gidemem Gülşah. Sen Melek teyzeni tanımazsın. Ya kadın yürüyen mefta. Onca sene evimize gelip gittin ya. Tek kelime ettiğini duymadım. Hayır, ben konuşunca bana da gözlerini öyle ayırarak bakıyor. Ay yok. Ay ben patlarım onun yanında. Bak, ağzım kurudu yine sinirden. Hele o oğul Abidin yok mu? Ay, işi gücü bizim mutfağa girip tıkınmaktı. Ha. Ama onu az kıstırmadım tenhalarda. Annesine duyduğum hırsı fitil fitil burnundan getirdim. Ay yok, yok. Vallahi ben gidemem Gülşah. Yani iftara gidemem, vallahi gidemem. Hala gidemem olmaz. Mecbur gideceksin. Ayıp olur vallahi. Oh. İyi. O zaman sen de benimle gelirsin. Ha? Başka türlü mümkünü yok, olmaz. Peki tamam gelirim. Oh, evlerden ırak. Ay bir şey kırıldı. Ay vallahi bir şey kırıldı. Ne oldu? Aynı hanımım. Kaldırırken düşürdüm. Ufunet hala öldürecek beni. Ufunet hala kesin öldürecek. O gelen ses neydi öyle? Yok bir şey. Sadağımı düşürdüm sadece. İyi ki kendini düşürmedin. Tövbe tövbe. Korkma, yenisini alırız. Yok hanımım. Biz vakfa gidip zararı telafi ederiz. Yeter ki siz Ufunet Hanım'a bir şey söylemeyin. Yok, söylemem. Tabii de Anna, ne oluyor sabah sabah? Ne bu gürültü? Elif, Ufunet halanın aynasını kırmış hatayla. O görmeden yenisi için para vereyim dedim ama vakıf var dediler. Evlerde çalışan hizmetler için bir vakıf var Anna. Eğer hizmetli çalıştığı evde yanlışlıkla bir eşyayı kırıp dökerse... ...evin sahibine karşı mahcup olmaması için... ...vakıf tarafından zarar tazmin edilir. Ama Eliflerin böyle bir yola başvurmasına gerek yok. Neticede bu konakta hepimiz bir aileyiz. Değil mi Elif? Şunda yenisini alırsınız. Ufunet halaya da bir şey belli etmezsiniz, olur mu? Allah razı olsun Ferhat Bey'im. Ne garip şey o öyle.
Hizmetlilerin mahcubiyetini bile düşünüyorsunuz demek. Çünkü o mahcubiyeti düşünen bir peygamberin ümmetiyiz anla. Oğlum, Cemil Bey'in konağından bekliyorlar. Hadi koş. Tamam ağam. Hayırlı günler. Pazar ola. Hoş gelmişsin Emin Efendi. Hangi rüzgar attı seni buraya? Ağam, Bursa'ya gitmiştim. Yeni döndüm. Keşke bize de haber edeydin. Müsaaden olursa işime dönmek, çalışmak isterim. Bak evlat, bu işler çocuk oyunu değil. Öyle habersiz işi bırakıp sonra ben geldim diye gelinmez. Her şeyin bir adabı, usulü var. Ağam, haklısın. Söz bir daha olmayacak. İşe ihtiyacım var. İşe ihtiyacın varsa dört elle sarılacaksın. Bu seferlik böyle olsun. Ama tekrar ederse zahmet edip gelme. Sağ ol ağam. Hadi. Sabah uyandığınızda ilk neyi düşünürsünüz? Nereden icap etti bu sual? Merak ettim. Bilmem. Hiç dikkat etmedim. Bilir misiniz? Uykuya daldığımız vakit şuurumuz kapanır. Uyandığımız an ise şuurumuzun açıldığı ilk andır. İlk düşündüğümüz şey bizim için hayatımızda en ehemmiyet verdiğimiz şeydir. Yani uyandığımız ilk an ne düşünüyorsak o bizim için en kıymetli şey demektir. Ben sizi gördüğüm o günden beri her sabah uyandığımda zihnimde ilk sizin yüzünüz beliriyor. Sonra şu masum bakışınız. Şu cihanda kimsenin gözleri böyle siyah, böyle derin, böyle güzel bakamaz diyorum. Bir tek tebessümünüzü hatırlamıyorum. Çünkü bana bakarken hiç tebessüm etmediniz. Bir tek tebessümünüz için her şeyimi vermeye razıyım. Yeter ki siz mesut olun. Kabul buyurun. Sizin gibi nadide bir çiçek için pek sıradan ama... Zahmet buyurdunuz. Keşke koparmasaydınız. Bu kadar gezmek kafi. Artık dönsek. Oh, mis gibi. Bir de gelmek istemiyordun. Gördün mü ne iyi oldu? Hayırdır Dilruba? Şu kız. Onu tanıyorum. Leyla. Nereden tanıyorsun sen onu? Hani Ahmet'le karşılaştığımız nişan var ya. Onun nişanıydı. Maşallah. İkisi de ay parçası gibi. Pek yakışmışlar. Maşallah. Keşke her şey göründüğü gibi olsa. Neden öyle diyorsun? Hiç. Yani kimsenin içini bilemeyiz neticede. Ondan dedim. Bildiğimden değil. Hayırlı sabahlar hala. Gülşah yok mu? Keşke olmasa paşam ama var. Nişanlısını uğurlamaya gitti, şimdi gelir. Hala sen olmasan yüzüm hiç gülmeyecek vallahi. Halan yüzünü güldürmek için yaratılmış paşam. Boyuna posuna kurban olurum senin. Heh, Gülşah neredesin? Gören de Ferhat'ı sefere uğurluyorsun sanır. Geldim abi. Hayırdır sabah sabah? Bugün iftar veriyoruz. Sen de Dilrubaları davet ediyorsun. Neredeyse Ramazan bitecek, biz doğru düzgün iftar bile veremedik. Abi ben biliyorum senin niyetini ama yanlış yapıyorsun. Kız sözlü sen hala vazgeçmiyorsun. Al işte. Yahu hemşire, nikahımızı kıy demedim. İftara çağır dedim. Hem bir düşün. Annem duyarsa ne kadar memnun olur. Paşam, anneni boş ver de geri kalanını doğru söyledin. Bugün iftar veriyoruz. Dilruba'yı da davet ediyoruz. Konu kapanmıştır, kapanmıştır. Canım alan benim. Sen de olmasan kim anlar beni? Hadi bana eyvallah. İftara görüşürüz. Selametle gözümün nuru, selametle. Hadi sen de kalk hazırlıklara başla. Saraylılara mahcup olmayalım.
Başlayacağım hala, başlayacağım, merak etme. Ama iftar vereceğimiz için seninle birlikte Melek teyzeye gelmeyeceğim. Haberin olsun. Hı. Melek mi? Ay ben onu hepten unuttum. Ay bak yine sıcak bastı. Ah. Şunların güzelliğine bakın. Çok yaşayın. Bu sizinmiş. Sermet, işler güçler nasıl? İyidir inşallah. İyi iyi. İyi bakalım. Hayırlı işler. Sana ne benim işimden gücümden. Selman, gel kardeşim, gel. Söyle Bekir. İki lafın belini kıralım şurada, gel. Eyvallah. Tamam. Buyur Selami. Allah'ım yarabbim. Ferhat. Tamam sen git ben gelirim. Hayırdır Ferhat? Selami pek telaşlıydı. Bir haber mi var? Var. Bıçakları yapan adam yakalanmış. Hanım katil belli oldu zaten. Öldü gitti. Bıçakçı yakalansa ne, yakalanmasa ne? Öyle deme Sermet. Belki de onun da söyleyeceği bir iki sözü vardır. Bakacağız. Neyi kurcalıyor bu hala? Bıçakçı yakalanmışmış. Hı. Yakalansa ne olur? Beni tanımaz etmez. Burada ne işin var? Sana gelmiştim. Konuşmak için. Evdeki cariyeye buraya geldiğinizi söyleyince ben de geldim. Ne konuşacaktın? Ben bir karar verdim. Dünkü mevzuyla mı alakalı? Sayılır. Farkındayım. Seni çok bunalttım. Üstüne geldim. Elinde değil hatırlamak, bilirim. Yüreğim beni unuttu. Ben de düşündüm. İstişare ettim. Dedim ki, Dilruba'nın beni unuttuğu gibi ben de onu unutacağım. Seni unutacağım. Sonra yeniden, bir daha. Daha çok sevdalanacağım sana. Yani demekteyim ki, eğer istersen ben de senin gibi olurum. Bir perde çekerim maziye. Yeniden tanışırız. Daha önce yüreğim beni nasıl sevdiyse bir daha seversin belki. Ne diyorsun? Sana bir daha kendimi sevdirmeme müsaaden var mı? Ama biz sözlüyüz zaten. Yani böyle oyun gibi. Ne bileyim. Oyun işte. Dediğin gibi. İster misin yeniden tanışalım? O vakit size kendimi tanıtmama müsaade edin efendim. Ben Ahmet. Yamak Ahmet. Saray mutfağında aşçı yamayım. Memnun oldum efendim. Ben de Dilruba. Bir hekimin yamağıymışım.
Bir rivayete göre de artık hekim olmuşum. Sizinle biraz yürüyüp hasbihal etmeme müsaade ederseniz bahtiyar olurum. Dur bakayım. İyi. Bu da tamam. Ha, kızlar zeytinyağlılar için hususi gayret gösterin. Malum zeytinyağlı dedin mi saray eşraf pek bir titiz davranır. Peki hanımım. Patlıcanlar orada, kabak burada, dereotu yok. Hala ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne yapayım Gülşah işte. Malum iftar hazırlığı. Sen gidiyorsun. Bu konuda anlaşmıştık ya hani. Demesi kolay kızım. Git demesi kolay. Bak Gülşah, beni yalnız bırakma ha. Vallahi ne istersen veririm benim güzel kızım. Ya yeter ki o ihtiyar melekle, o sümsük oğlu Abidin'in zulmüne maruz koyma beni. Ha? Ay vallahi bak insan bir harf duymaya muhtaç kalır onların yanında. Ay vallahi dayanamam Gülşah, ben dayanamam. Oh. Hala ne yapıyorsun? Dur Allah aşkına. Çok abarttın ama sen de. Hem oğlu Abidin'i en son 10 yaşında gördüğünü kendin söylemedin mi? He, kızım 10 yaşında öyleyse 40 yaşında kim bilir nedir yani, var sen söyle. Sadece yemek yerken ağzının şapırtısını duyuyorsun. Yani onun haricinde annesi gibi tek bir kelime bile etmez. Tek lafı yemek var mı? Sıkkım yesice. Şimdi yarım dünya olmuştur Allah bilir. Başa gelen çekilir hala. Mazeret faslı bitti. Ne dersen de o iftara gidilecek. Kahya efendi gelir şimdi. Çıkıp hazırlansan iyi olur. Bunu bir kenara yaz Gülşah. Çünkü ben yazdım. O iftardan döner elbet Ufunet. Ay Dilruba, çatladık meraktan. Hoş geldiniz. Ne konuştunuz o kadar? Tanıştık. Ben de maziyi unutayım senin gibi. Yeniden tanışalım. Bir daha sevdalanalım dedi. Allah Allah. Sen ne dedin peki? Olur dedim. Deli bu oğlan, vallahi deli. Benim tanıdığım Ahmet seni kendine aşık eder Dilruba. Kabul etmekle, ona bu fırsatı vermekle çok isabetli bir karar vermişsin. Gülşah Hanım haber göndermiş. Sizi akşama iftara davet ediyorlarmış. Gidecek miyiz? Gülşah'ı kıramayız ki. Hem davete icabet etmek gerekir. Peki. Buyurun. Buyurun. Hayırlı günler. Size de. Ahmet selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın? Çok şükür. Sen nasılsın? Hamdolsun. İyiyim iyiyim. Kahya. Hayırdır? Ne bunlar böyle? Aman beyim, Sermet Bey patladak bir iftar çıkardı. Eksiği gediği almaya gönderdiler beni. Ya sıcağında telef oldum. Peki kim gelecekmiş? Kimse bana bir şey demedi. Dilruba Hanım giller gelecek dediler. Saray eşrafı diye Ufunet Hanım konağı kaldırdı, gondurdu. Ben gidem gari. Tamam, tamam. Tanrım, Onur oruç tutuyor ama çok acıktım. Biraz daha yemezsem açlıktan öleceğim. Hey! Dur! Dur! Nereye gidiyorsun? İnsaf bir adam
Gündüz gözüyle hırsızlığa mı gidiyorsun? Ne oluyor ya? Gözlerimle gördüm, eve giriyordun. Ne çalacaktın ha? Söylesene. Geberteyim mi seni şimdi ha? Pis hırsız. Dur kızım, ne yapıyorsun? Aman yarabbi, aman yarabbi. Anla dur, bırak adamcağızı. Neden bırakacakmışım? Eve girerken yakaladım. Tanıyor musun bu adamı ha? Tanımıyorum ama. Bak işte dedim ben sana hırsız bu adam diye. Ne işi var yoksa burada? Vallahi hırsız değilim. Yanlış anladın kızım. İftar için geldim. Hey Allah'ım. Dur tamam, bırak adamı. Misafirimiz o bizim. Nasıl misafir? Tanımadığınız insanlar mı? Anla, Ramazan ayındayız. Bu ay bütün konakların kapıları açık olur. Sahurda da iftarda da. Kim isterse o kapıdan girer, karnını doyurur. Ama yabancı bu. Kim olduğu tanıyıp tanımamamız mühim değildir. Konak eşrafı evine ne kadar çok insan gelirse o kadar memnun olur. Allah o kulun rızkını bizim kapımızdan verdi diye sevinir. Efendi siz selamlığa buyurun. Sağ ol bacım. Hadi biz de hazırlığımıza bakalım. Misafirlerimiz gelir birazdan. Hanımım. Size mantı açtık seversiniz diye. Başka bir isteğiniz var mı? Zahmet etmişsiniz. Canım hiçbir şey istemiyor. Mesire'den geldiğiniz geleli ağzınızı bıçak açmıyor. Bir derdiniz var besbelli. Emin geri dönmüş. Bugün gördüm onu. Haddim değil ama belli ki siz hala sevdalısınız. Bugün halinize içim parçalandı. Babanızla konuşsanız. Olmaz. Dönüş yok, artık çok geç. Ama göz göre göre sevmediğiniz biriyle izdivaç mı yapacaksınız? Kıymayın. Bu artık bir izdivaçtan öte. Nişanlanmayı ben kabul ettim. Şimdi vazgeçtim deyip babamın itibarını şerefini lekeleyemem. Bu mevzuyu, duyduklarını unut. Kimselere söz etme. Siz nasıl emir buyurursanız hanımım. Ne oldu? Konuştun mu? Ne dedi? O Emin denen çulsuz mu gelmiş yoksa yine? Yok hanımım. Çok aradım ağzını. Bugün çok yorulmuş mesirede. Açık hava dokunmuş olacak, halsizmiş. Sana öyle demiştir. İyice sorsaydın. Sordum hanımım usulünce. Bir şey olsa derdi elbet. Siz gönlünüzü ferah tutun. İyi o vakit. Hadi siz de kurun artık sofrayı. İftara ne kaldı şunun şurasında? Zavallı küçük hanım. Kederini bile rahat yaşayamıyor şu cadı yüzünden. Tövbe tövbe. Vallahi ben çok acıktım hemşire. Hiç böyle olmazdı. Az kaldı, sabret. Dilruba'lar geldi. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Buyurun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Buyurun, buyurun. Bunların ne işi var burada? İftara davet ettim. Bir sakıncası mı vardı? Yok. Sen davet ettiysen mesele yok. Ne o? Vicdanın mı sızladı? Adamın kellesini vurduruyordun geçen gün neredeyse.
Yere düşse gök gürültüsü sanacaklar. Ah Ufunet, sen ne etmeye geldin bu davete? İstanbul'a gelmişsin. Selamın kavle. Konuştu. Evet Melek teyze. Safiye validesinin yanına gidince konağa göz kulak olmak da bana düştü. Abidin vardı Melek teyze. Göremedim ben onu. Ölmedi inşallah. La havle ve la. Yani nerede? Bir selam verseydin. Görüşmeyeli seneler oldu da. Eli kulağında. Gelir şimdi. Cümleten hayırlı akşamlar. İtihan çomağı hazırla. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk validem. Hoş geldin Ufunet. Aman ya Rabbi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Tanrım, en fakirle en zengin bir sofradan yiyor. Evlerin kapıları açık ama kimse bir şey çalmıyor. Herkes öyle kıymetli ki burada. Amin. Amin. Buyurun, Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hadi Anna yesene. Sağ olasın Elif. Afiyet olsun. Gidiyor musunuz? Evet. Vakitlice gidelim. Ben sizi evinize götüreyim. Gece vakti böyle hanım başınıza. Sen zahmet etme. Ahmet bize eşlik eder. Değil mi? Ederim elbet. Allah Halil İbrahim bereketi versin hanenize. Hayırlı geceler. Sağ olun. Sağ ol evladım. Sağ ol. Hayırlı geceler. Hadi, usta. hayırlı Sağ olasın. akşamlar. Ayağınıza sağlık. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hala nerede kaldın Allah aşkına? Öldüm meraktan. Meleklere imanın bir kat daha arttı kızım. Bir kat daha arttı. Güneşin geceleri nerede saklandığını öğrendim. Gayrı bana gam yok. Allah nazarlardan saklasın. Tü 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 tü.
Beni kurtardığın için sağ ol. Anca fırsat oldu, kusura bakma. Mühim değil. Sen orada olmasan o adam beni öldürecekti. Talihim varmış. O adam, ne oldu ona? Bilmem. İllaki bir arayanı soranı olmuştur. Belki de kimsesizdir. Öyle de olsa sen birini öldürdün. Kimsenin bir şey sormaması, adamın arayanı soranı olmaması... Hayırdır, bu vakitte ne konuşuyorsunuz? Beni o adamdan kurtardığı için teşekkür ediyordum. Bir de o adama ne olduğunu soruyordum. Sonuçta Sermet bir adam öldürdü ama kimse çıkıp neden yaptın diye sormadı. Ben olanı biteni ayrıntısıyla subaşına anlattım Anna. O da Sermet'in bunu seni kurtarmak için yaptığına ikna oldu. Benim şahitliğimi kabul etti. Bu sebepten kimse sana veya Sermet'e bir şey sormadı, sormayacak. Sen abini yabana atma, o bir yen içeri. Hadi size hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler biraderim.